Longle alam ki pen ajok penang an Karbi Anglong along kaprek kaprek adim alam ki judun-e ason thekpon longlo. Sonsi Binhum along hydro project alam ki keklang along ahok alamthe kelongji aphan Binhum arong asar along kahumri dam. Sonsi kedamtang Chiti niphai nerkep arni Binhum Lochinglang-so pen kedanglok rong kre-isi arat atum Binhum arong asar Dhonsing Ronghang along kachetong dam. Rong asar along kachetong dam nangkok alamthe ke athe rong kre-isi arat atum hydro project along chedondunde pu alam chepaklang piklo. Bonta Binhum arong asar abang kachedondun alam keklang aputhak klardak alam kelongji aphan rong asar ahem ongdung arat atum kahumri dam. Rong asar lapen rong kre-isi arat atum hin hin lam chepangjarlo. Bonta Binhum arong asar abang ke labangso project ke dengponji pusi klardak pen pachinipon. Bonta rong kre-isi arat atum abang chedondun amatsi chedondunde puta mekhri kibu pen pherangke athengno pachinidun. Pini nelitum dak kachingrum abang ke inut SGB amonit kedamtang tarik 4 arni press meet alangli ingnilo, labangso power pump storage project abang ke nelitum totally welcome pusi alangli kachipu. Sitame pini ladak kedo-an arat ke lake nelitum ke kroi thekthe pu arat angselo. Lasi alangliphan nelitum pini kevang ke nangchiningri labangso project nangkhang pidun tha pu. Bonsitame alangli aning komat aphan nong aning kachethe lone, council asor aphan lone, komat aphan lone, alangli aning cherot khut si bivekji pu. Si alangli ningje khut. Sitame la pini nelitum dak nangchingrum arat ke lake ingtang kring sodak pen nelitum chesongji, imut chedong parat ivi iphik buset pen sitame nelitum chesongji lake totally nelitum ke chekroidun thekthe laso project ke labangso Binhum Salawar Lochinglang-so along ke nangbi longle. Project ke nangbisi longlelo, kroi masi kroikrelo. Jongsi nangbi chit pulote nelitum me, chi sitame, reng sitame, chesong vekpo. Lason thakthaklo laso a-project ke nelitum along ke nangbi longle. Lason ni a-project sitame nelitum aphan ke uthai pivek nangji, nanglitum media bitung aphan sitame nangchiningrilo. Laso dam alang ke hadak ke Lochinglang-so area ke nangbi masi nangbi longlelo, lasi nanglitum aphan ta nangchiningrilo, la-ansi neli lam ke ington. Non la anta nelitum arong saidelo, apotsi non abang ke nelitum abang ke kachedondunde, nelitum ke athema aphi sungkrungji. Halaso ahut ke kemanghu apotsi nelitum ta chedondundetlo. Sitame non abang ke chinilo, non abang ke akali le penaklo. Halaso ahut abang ke tourist pen pu ajoinesi kadokave rong isi atum ta kachedondun. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum ta bangso project abang dak nangkebibedetji aphansi kachiningri padopon. Athe project nangbikoklo pulotangte ephrang kesungji atovarsi chetong nangkok asonlo. Athe dak ke kengsang aso atumsi kam nangklemlipo, mo kephoji ke Karbipi atum phodunlipo puta ningduk chepaklangpon. Lasi un-an pen dak pen nangterek pitha puta kachiningri padopon. Ladak abang ke neli mohet jong pen ta rat athengno chepaklanglo, rat opinion alongsi neli kadokave ta dolo, la non neli rong anta Binhum arat saidelo, anke nelitum abang ke matha ke lasonlo, je laso project jongsi dak vandetlo pulote mo arnisi atum future aphan kesung doji. Mo pen neli pubomlo nimarli atum aphan keraiji ke kosonlo. Ilitum to sopinso abang ke sopinsolo, seta nimarli atum aphan kedamtang hala Umrongso along sitame lason thakthak company along. Company atum cholangremdet lapuson dopiklo, lason thakthak kesung dak dopikji. Lasi laso adim abang ke project vandetlo pulotangte hingno adim ke daklo nelitum ke. Lapen lang sitame kopine la micro project lahai kali, pump storage project pena. Pump storage pulotangte 1500 megawatt pulotangte aso kalidet. Neli kachini ateng ke. Non kethek reset atum along ke video lela ato sop resort lote chiniji pump store pu koso ke diyan ma ke ladak klangdakji. Lalo alam abang nelitum ahin abang ke non neli rong penang an rat dolo, ba kevang sor atum ta penang do lapen dak nelitum ta non ta penang chetonglo lahi. Laso aputhak abang ke pump storage project abang ke un rang te nelitum SGB aphan ta chiningrilo. Labangso project aphan nangke-reject pidunji. Laso kache-withdraw aphan ke alangli tame un rang te labangso project kache-withdraw dunji aphan ba alangli sitame nangcherapdun asonte pusi nelitum chiningridunlo Binhum arat ta. Laso alam karjulong pen hedi. Arjulongdet pen aphi neli rong arat don ko-an ma kedo ke hanglap si hadak nelitum neli hem alongsi chingvailo. Ekrilo. Je project ke itum ke tovar pipi ne development ke kenangsot apot pini arni an tovar ave jar ave apot. Tovar vangpo laso ajoine pensi. Hala tourist atum, tourism atum ta vangpo dak. Pute latum ta tovar selampo, tovar si itum kenangsotlo apot itum ke lahai ke oppose dun nangnelo pusi neli rong arat aphan ta hanglap si ningve si hem chingvailo. Ekrilo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.